Ada pa, no? Ayan guys, nakahuli si Siman. Lapu-lapu. Lord, ka Lord, didi. Tulo naman. Ayun, no? Fish on. Pabugat gudi ah. Dako. Laki. Yung bulang man niya ba to? Katapon. Dako. Alam ko para Daw. tidak. Kaya ka matanggal. Fish on. Marama ko pagtanggal pa. Nakahuli si Siman ng lapu-lapu. Laki. Laki. Dito mo pisto. Ang pantusok, Lord. Kuha daw. Ato yung kitin. Adala didat kuhan. Atong pula yan mo. Pula. Oh. Di ba pa, ginunat kulay ya pa. Unat tiya pa. Tapos di ba, gisiring-siring ko pag tatanggal sabit. Pag siring ko ito. Loh, tatanggal. Hira, ito dito. Bag, Lord. Lord, habag.